guys. Nah, waduh. Ada seperti laut, guys. Jadi seperti laut nih. Pettarani banjir. Kantor pos masuk air. Pasti depannya kantor pos, guys. Wih, mantap, guys.